Salam sekali lagi di, uh, menjadi dalam Kristus. Selamat pagi. Uh, terima kasih mungkin ngagai Tuhan ke pagi tu laban kita ulih datai sekali lagi dekat muji dekat nyembah Tuhan ke pagi tu. Lalu ngagai menyadi kita ke nda ulih ngau kita datai mega ke pagi tu kita sama bela uh, bisi ngau, ngau, ngau kami ke pagi tu ya ngau live streaming. Terima kasih ngagai kita di rumah ulih ngau kami maka ke pagi tu. Terima kasih kita ngagai Tuhan. Sebedau kita main lagu puji, main lagu sembah, kita bersampi dulu. Apai kami ti di serega Tuhan, sekali lagi kami Tuhan ke pagi tu. Datai ngagai tempat ti kudus nuan maka ke pagi tu apai. Alai kami ulih muji ulih nyembah nuan apai. Lalu deka ninga jaku nuan mega Tuhan. Ke pagi tu Tuhan terima kasih ngagai menyadi kami ke bisi enggau kami datai maka ke pagi tu Tuhan lalu enggau bala menyadi kami ke enda ulih datai te uh, ba rumah Tuhan lalu nuan merkat ke tiap iku kami apai. Terima kasih Jesus. Terima kasih Roh Kudus. Kami nyerah sampi kami tu Tuhan sekali lagi ngajari anak nuan Jesus Kristus Tuhan ti jadi penebus enggau pengelepas kami. Amin. Jadi dalam Kristus kita sama berdiri. Kita pagi tu kita mai laban kita boleh datai kita ngau hati aku amat gaga. Hatiku amat gaga, gaga ngau nuan Jesus. Laban nuan selalu semaku. Hatiku amat gaga, gaga ngau nuan Jesus. Laban nuan pangan ti meruan. Ku ngangkat jari kananku, ku ngangkat jari kibaku. Ku muji nuan ngau pengabis hati. Ku rindu ke Tuhan Jesus, tegal ya rindu ke aku. Ku muji nuan Tuhan semanjai umurku. Hatiku amat gaga, gaga ngau nuan Jesus. Laban nuan selalu semaku. Hatiku amat gaga, gaga ngau nuan Jesus. Laban nuan pangan ti meruan. Ku ngangkat jari kananku, ku ngangkat jari kibaku. Ku muji nuan ngau pengabis hati. Ku rindu ke Tuhan Jesus, tegal ya rindu ke aku. Ku muji nuan Tuhan semanjai umurku. Ku muji nuan Tuhan semanjai umurku. Ku muji nuan Tuhan semanjai umurku. Haleluya. Terima kasih sekali lagi pagi itu Tuhan. Terima kasih Yesus. Ku tamak baendur ti kudus, enggau darah anak domba. Ku tamak enggau ati tuchi, nyembah nuan ti besai kuasa. Enggau ati tuchi nyembah nuan ti besai kuasa. Aku nyembah nuan. Ku nyembah nuan. Aku nyembah nuan. Ku nyembah nuan. Laban nama nuan ti kudus. Kudus Tuhan. Ku tama ba endur ti kudus enggau darah Anak Domba. Ku tama enggau ati tuchi nyembah nuan ti besai kuasa. Aku nyembah nuan. Ku nyembah nuan. Aku nyembah nuan. Ku nyembah nuan. Laban nama nuan ti kudus. Kudus Tuhan. Laban nama nuan ti kudus. Kudus Tuhan. Laban nama nuan ti kudus. Kudus Tuhan. Enggau pengabis ati. Enggau pengabis semengatku. Enggau pengabis runding pengerindu aku ke nuan Tuhan. Enggau pengabis ati. Enggau pengabis semengatku. Enggau pengabis runding pengidup aku betuai ke nuan. Semina nuan Tuhan nyadi ke pemu pengarap aku. Semina nuan Tuhan nyadi ke pemu pengarap. Semengatku enggau pengabis runding pengidup aku betuai ke nuan. Semina nuan Tuhan nyadi ke penemu pengarap aku. Ba nuan aja Tuhan ku nyerah semua iya pengidup aku nyadi perengka nuan. Nyadi perengka nuan. Nyadi perengka nuan. Oh haleluya Tuhan. Terima kasih. Terima kasih Jesus. Terima kasih Roh Kudus. Apai ka pagi tu sekali agi kami Tuhan. Lebuh maya kami datai ba tempat tu Tuhan laka. Enggau pengerindu enggau pengabis ati kami Tuhan, kami nyerahka pengidup kami ngagai jari nuan Tuhan. Terima kasih Apai, terima kasih Jesus. Sekali lagi Tuhan kami nyerahka sampi kami tu Apai di dalam nama Tuhan Jesus kami besampi. Amen. Yang bebala mayuh baka tu meri selamat datai ngagai kita pia mega selamat datai enggau selamat sembiang enggau ministri jaku Iban pagi tu ngagai bala kita ke enda ulih enggau kitai datai ngagai gerija pagi tu. Tuhan mega merekat kita dalam sembiang tu. Jadi mega deka ngelaluka bala kitai ke engka baru enggau kitai besembiang pagi tu. Bisi bala orang ke baru enggau kitai besembiang pagi tu minta kita ngangkatka jari enti bisi tauka bala ke udah lama udah enda enggau bisi. Aa nyin nah bala ba belakang nyin. Aa okay puji Tuhan. Aa jadi ka deka mega ngambi peluang tu ngelalu ka aba enggau indai aku ke udah lama enda enggau kitai tang pagi tu bisi. Okay puji Tuhan. Emm kitai berengkah sembiang aa enggau jaku Tuhan pagi tu ti diambi ari Injil Luke bagi 21 ayat 36 munyi tu, Bejaga berari, besampi minta diri kering rari ari semua utai ti deka nyadi, lalu bediri di mua Anak Mensia. Tuhan enggau kita. Aram kitai sama nyebut sampi penuchi, Allah Taala, ti pemadu bekuasa, semua ati mensia dipeda Nuan, semua ti dikereka mensia ditemu Nuan. Nadai kami tau belalaika Nuan. Asuh tuchi peragam ati kami ulih Roh Kudus Nuan, ngambika kami tau rinduka Nuan enggau pengabis ati kami lalu ngemesaika nama Nuan ti kudus. Ulih Jesus Kristus, Tuhan kami. Amin. Simpul pesan, Tuhan kitai Jesus Kristus bejaku, Dinga kita orang Israel, Tuhan ti Allah Taala kita, semina Iya ti Tuhan. Kita enda tau enda rinduka Tuhan Allah Taala kita enggau pengabis ati kita, enggau pengabis semengat kita, enggau pengabis runding kita, sereta enggau pengabis pengering kita. Tu pesan ti keterubah, lalu pesan ti kedua baka tu, Kita enda tau enda rinduka pangan diri baka ti rinduka diri empu. Nadai pesan bukai ti besai agi ari tu. Semua pesan bukai enggau jaku ajar nabi bepanggai ba pesan dua iti tu. Tang nyaut Amen. Semua kasih ke kami lalu minta nuan nulis pesan nuan tu dalam ati kami. Sembiang pengsal ati. Laban Allah Taala rinduka kitai mensia, Iya meri Anak Tunggal Iya, Jesus Kristus, ngidupka kitai ari dosa. Iya nyadi seruan kitai dalam serega lalu mai kitai Suh pengidup ti meruan belama. Aram kitai ngaku dosa kitai dalam pengarap sereta ngesal ati, lalu enggau ati ti mutus, tetap, ngintu pesan Allah Taala, lalu begulai diau dalam pengerindu enggau pemaik enggau semua orang. Kitai sama nyebut, Allah Taala ti Pemadu Bekuasa, Apai kami ti di serega, kami udah bedosa ngelaban Nuan enggau diri sama diri dalam peragam, dalam jaku, dalam kereja, ulih ati ti enda ibuh, ulih pengelemi, ulih ati ti endang deka ngereja iya. Kami amat ngesal ati ke semua dosa ti udah digaga kami. Tegal Anak Nuan Jesus Kristus ti mati ke kami, ampun semua dosa kami ti udah lalu saup kami betuaika Nuan enggau ulah ti badas awakka ngemesaika nama Nuan. Amen. Allah Taala ti Pemadu Bekuasa, ti ngampun semua orang ti amat ngesal ati ke dosa. Kasih ke kita, ngampun lalu ngelepaska kita ari semua dosa kita, netap lalu ngeringka kita dalam semua kereja badas, lalu ngintu kita dalam pengidup ti meruan, ulih Jesus Kristus Tuan kitai. Amen. Amen. Aram kitai sama nyebut sampi ke diungkupka minggu tu bisi ditulis dalam dicetak dalam Pew Bulletin. Tuhan ti Pemadu Bekuasa, beri ke kami pengasih kena kami muai pengawa kuasa pemetang lalu nyikap diri ngena terabai penampak Nuan sekumbang kami ti idup ba dunya tu. Ti alai Anak Nuan Jesus Kristus datai ngagai kami enggau ati ti baruh, lalu lebuh Iya datai baru ba pengujung maya enggau mulia ti besai deka bechara orang ti agi idup enggau iya ti udah mati. Kami deka diangkat ngagai pengidup ti meruan belama ulih Iya ti idup lalu megai perintah enggau Nuan Apai, enggau Roh Kudus, endang Petara siku aja ari diatu dataika belama-lama iya. Okay, diatu kitai ninga jaku Tuhan. Bacha ari Penyanggup Lama diambi Jeremiah 33 ayat 14 ngagai 16. Ko Tuhan bejaku, Maya deka datai alai Aku deka ngamatka semaya ti udah digaga Aku enggau orang Israel sereta enggau orang Judah. Lebuh maya nya ila, Aku deka milih siku orang ke lurus ari peturun David nyadi raja. Raja nya deka ngereja utai ti dikena sereta lurus di serata menua tu. Lebuh maya nya ila, Judah deka likun. Lalu orang Jerusalem deka diau dalam pemaik, lalu negeri Jerusalem deka dikumbai, Tuhan ti empu pengelurus kitai. Tu jaku Tuhan. Terima kasih ke Allah Taala. Itu. Bacha penyanggup baru diambi ba satu Tesalonika bagi tiga ayat semilan sampai 13. Baka ni ko kami ulih meri terima kasih ti chukup ngagai Allah Taala ke semua pengaga ti diasai kami di mua Allah Taala ketegal kita. Siang malam kami enggau naka pemendar besampi minta diri betemu enggau kita mua mata, lalu meri ngagai kita utai ti agi bisi kurang dalam pengarap kita. Nya alai diatu, awakka Allah Taala ti Apai kitai enggau Jesus Kristus Tuhan kitai nunjukka pejalai kami ngagai kita. Lalu awakka Tuhan ngasuh kita majak balat agi rindu ke pangan diri enggau rindu ke semua orang baka kami ke balat rindu ke kita. Lalu awakka Iya ngeringka ati kita lurus. sereta nadai bepenyalah di mua Allah Taala ti Apai kitai. Lebuh Tuhan Jesus datai sama enggau semua nembiak Iya ti kudus. Tu jaku Tuhan. Terima kasih ke Allah Taala. Bacha Injil ari Injil ti ditulis nitihka Saint Luke, bagi 21, ayat 25 ngagai 36. Muliaka Kristus ke Pengelepas kitai. Tanda deka pegari ba mata hari, ba bulan enggau ba bintang. Lalu semua bansa di dunya deka tusah sereta irau ninga pemalat munyi segum tasik enggau panga gelumbang. Orang deka luput laban takut irauka utai ti deka ninggang dunya, laban kuasa ti di langit deka begegar. Udah nya baru sida deka meda Anak Mensia datai dalam remang ngena kuasa enggau mulia ti besai. Lebuh utai ti belabuh nyadi, bediri lalu angkatka pala kita, laban pengelepas kita nyau semak. Udah nya iya lalu madahka siti sempama ngagai sida, Peratika kayu ara enggau semua kayu bukai. Lebuh daun sida belabuh begantuk, kita empu bisi ulih meda sereta nemu musim panas nyau semak. Baka nya mega, lebuh kitai meda utai ti nyadi, kita deka nemu Perintah Tuhan Allah Taala nyau semak. Enggau bendar aku madah ngagai kita, rebak tu apin mati sebedau semua utai tu nyadi. Langit enggau dunya deka lenyau, tang jaku aku enda lenyau. Tang bejaga kita, ngambika kita enda gian ngirup lalu mabuk lalu selalu irauka pengidup, enggaika kita enda ngadang lebuh hari nya ngenyit datai baka panjuk ti nyinta, laban hari nya deka datai ngagai semua orang ke diau di serata dunya. Bejaga berari. Besapi minta diri kering rari ari semua utai ti deka nyadi, lalu bediri di mua Anak Mensia. Tu meh Injil Kristus. Duduk semua. Okey, aram kitai besampi. Allah Taala ti pemadu bekuasa, terima kasih apai ke jaku nuan ti dibacha kami sehari tu. Nyadi pagi tu Tuhan aku besampi minta nuan nyaup aku bekunsi ke jaku nuan. Lalu nerang ke reti iya Tuhan. Ngambika tiap iku kami ke ninga deka bulih peransang lalu ulih ngemetulka pengidup kami ngambika kami nyadi nembiak Nuan ti ngasi sereta ngerinduka ati Nuan. Dalam nama Tuhan Jesus kami besampi. Amen. Shalom enggau selamat pagi bala menyadi ti dikerinduka Tuhan Jesus Kristus. Nyadi sehari tu hari Minggu Advent dalam kalender gerija kitai Anglika. Nyadi reti Advent nya penatai. Ya. Pasal penatai tang iya ukai pasal penatai orang sebarang. Iya nya penatai orang ti benama, orang ti besai pangkat, Tauka orang ti amat beguna ba pengidup kitai mensia. Nyadi ba gerija kitai Anglika tu musin ti keterubah dalam taun gerija kitai. Lalu udah nya iya ditangkanka hari Krismas tauka musin Krismas. Nyadi Advent tu musin ti dikaitka kitai enggau nganti penatai Tuhan Jesus. Lalu kitai ngintu iya sebedau hari Krismas, iya nya hari pengada Tuhan Jesus. Tang iya ke ditemu kitai, Jesus udah ada. Iya lama udah ada. Nyau lebih 2000 taun pengelama Jesus udah ada. Nyadi laban iya lama udah ada, iya udah ada, nyadi ku kitai nanya diri empu, Nama utai ti dianti kitai deh? Kitai ukai nganti Jesus ada baru. Kitai semina nganti ari pengada iya, ukai nganti iya ada baru. Kitai semina nganti nganti ari pengada iya laban bisi utai ke lebih agi besai reti lebuh kitai belematika ari pengada Jesus. Nyadi taja pen musim Advent tu diintu kitai sebedau ari Krismas, tang reti iya ti jauh lebih besai Nya ki dianti kitai. Nyadi ketegal nya, reti Advent tu lebih agi dikaitka kitai enggau Jesus ti deka datai baru. Nyadi tadi kitai macha ari Injil Luke, bisi diayanka tanda ti deka pegari sebedau Tuhan Jesus datai. Nyadi ku Injil Luke ti dibacha kitai tadi, sebedau Jesus datai, tanda deka dipeda kitai ba matahari. Tanda mega dipeda kitai ba bulan enggau ba bintang. Lalu maya nya semua bansa di dunya deka tusah ati. Dunya deka irau ninga pemalat bunyi segum tasik enggau pangka gelumbang. Nyadi bisi mega orang ti deka luput laban sida irau ke utai ti deka ninggang dunya, utai ti deka ngerusak pengidup mensia. Laban maya nya, kuasa ti di serega, kuasa ti di langit deka begegar. Nyadi nya utai ti ngasuh mensia irau. Nya utai ti deka datai dudi hari. Nya utai ti dianti kitai. Nyadi ku Injil ke dibacha kitai tadi, udah semua utai nya nyadi, nya baru kitai mensia deka meda Anak Mensia. Iya deka datai. Iya deka datai dalam remang ngena kuasa enggau mulia iya ti besai. Nyadi ditu kitai ninga Anak Mensia deka datai. Nyadi aku mai kitai berunding sapa Anak Mensia nya? Nama kebuah iya dikumbai Anak Mensia? Nyadi ba pengarap kitai orang Kristian, Anak Mensia ti disebut Luke ditu, Anak Mensia ti ka datai di atas remang, nya meh Tuhan Jesus Kristus kitai. Tang nama kebuah iya dikumbai Anak Mensia? Lalu enda dikumbai Anak Allah Taala. Nyadi enti kitai beratika Injil, Jesus suah agi ngumbai diri Anak Mensia ari ti ngumbai diri Anak Allah Taala. Nyadi bisi orang ngitung, ari empat iti Injil, lebih 80 kali Jesus ngumbai diri Anak Mensia. Nyadi nama kebuah lalu nama reti Anak Mensia tu? Kati nya ngayanka Jesus nya semina mensia aja lalu ukai Tuhan, ukai Petara? Laban nitihka pengarap kitai orang Kristian, kitai diajar Jesus nya Tuhan. Jesus nya Allah Taala. Tang nama kebuah iya dikumbai Anak Mensia? Iya dikumbai anak mensia ukai reti iya semina mensia aja. Nyadi lebuh Jesus ngena gelar anak mensia, iya ngena gelar ti ayan ba bup Daniel. Nyadi pulai lagi aku minta kita macha bup Daniel bagi tujuh. Kelebih agi ba ayat 13 enggau 14. Nyadi nitihka bup Daniel tu, Anak Mensia nya Allah Taala ti dipeda Daniel dalam genera iya. Lalu Allah Taala nya baka gambal Anak Mensia. Nyadi iya dikumbai Allah Taala laban iya bisi kuasa. Iya bisi perintah ti meruan belama iya. Lalu semua orang ari semua menua, semua bansa deka betuaika Anak Mensia nya. Sida ukai semina betuaika iya, tang sida mega deka nyembah iya. Nyadi ari tu kitai nemu, taja pen Jesus nya dikumbai Anak Mensia tang iya ukai mensia sebarang. Tang iya Allah Taala ti nyadi mensia. Lalu kitai nemu ari bup Daniel tu, Anak Mensia nya Allah Taala laban iya bisi kuasa enggau perintah ti meruan belama iya. Iya ke ditemu kitai, kitai mensia nadai bisi kuasa ti meruan belama iya. Tang semina Allah Taala aja ti bisi kuasa ti meruan belama iya, iya nya Anak Mensia ti dipeda Daniel dalam genera iya nya. Lalu nambahka nya, Anak Mensia nya taja iya gambal iya baka mensia tang iya disembah. Serata dunya semua mensia deka nyembah, semua mensia deka besugang ba mua iya lalu ngambu Jesus Kristus nya Tuhan. Lalu nitihka bup Daniel, munyi ke disebut aku tadi, iya bisi kuasa, anak mensia nya bisi kuasa enggau perintah ti meruan belama iya. Nyadi ari tu kitai kitai nemu, Tiap kali Tuhan Jesus ngumbai diri Anak Mensia, reti nya Jesus nya ukai semina mensia. Nya utai patut diingatka kitai. Tiap kali Jesus ngumbai diri Anak Mensia, nya ukai reti iya, iya semina mensia aja. Nyadi reti ti bendar, Tiap kali Jesus ngumbai diri Anak Mensia, Iya madahka ngagai kitai Iya nya meh Allah Taala ti dalam gambal mensia, tauka God in human form, enggau gambal Allah Taala ti enda ulih dipeda. Kitai nemu Allah Taala enda ulih dipeda, tang taja Iya enda ulih dipeda, Iya ulih ngayanka diri nyadi mensia. Tu utai ti spesial pasal Allah Taala. Laban Iya bekuasa, Iya ulih ngereja semua utai. Taja Iya enda ulih dipeda, taja Iya roh, tang Iya ulih ngayanka diri. Iya dikumbai kitai image of the invisible God. Gambal Allah Taala ti enda ulih dipeda. Nyadi nya meh kebuah ti kitai macha Bup Kudus, lebuh imam besai nanya Jesus pasal sapa iya. Imam besai nya chukup ringat, iya chukup pedis ati lebuh iya ninga Jesus madahka diri Anak Mensia. Lalu tu mega tau dibacha kita lagi lebuh kita pulai ke rumah. Kita tau macha ba Matthew 26 ayat 64 ngagai 66. Nyadi lebuh imam besai nanya sekali ke Jesus nya Kristus Anak Allah Taala, bekeni ko Jesus nyaut? Jesus enda nyaut iya munyi tu, Betul meh nya aku tu endang Kristus, aku tu endang Allah endang Anak Allah Taala. Jesus nadai nyaut tuai imam nya baka nya. Tang iya nyaut tuai imam nya munyi tu. Nyadi ku iya, berengkah ari diatu kita deka meda Anak Mensia. Anak Mensia nya duduk nguaka kanan Allah Taala. Lalu iya deka datai atas remang ari serega. Nyadi nama utai ke nyadi udah Jesus nyaut munyi nya? Ninga nya, imam besai balat ringat lalu iya tekenyit ati ninga saut Jesus. Imam besai lalu nyarikka gari diri. Laban iya enda besetuju enggau jaku Jesus ti madahka diri Anak Mensia. Lalu imam besai nya nuduhka Jesus nya bejaku busung. Laban iya enggai arap. Laban iya enda arapka Jesus nya Anak Mensia ti dipeda Daniel dalam genera iya. Nama reti nya? Nama kebuah imam besai chukup ringat? Iya chukup ringat laban iya nemu Bup Kudus. Iya nemu reti Anak Mensia. Nyadi kadang-kadang tu masalah kitai. Enti kitai nemu Bup Kudus tang kitai enggai arapka utai ke disebut Bup Kudus, kitai baka imam besai tu, kitai ngelaban Allah Taala. Nyadi imam besai nya iya nemu Bup Kudus. Iya nemu bup Daniel bisi bejaku pasal Anak Mensia. Lalu iya mega nemu reti Anak Mensia ti dipeda Daniel ba genera iya nya endang Allah Taala. Nya utai ti dikenggaika imam besai tu. Iya enggaika Jesus nya Allah Taala. Tang iya nadai ulih ngenggaika nya laban Jesus endang Allah Taala. Nyadi lebuh imam besai ninga Jesus madahka diri Anak Mensia, iya nemu Jesus ngumbai diri Allah Taala. Laban nitihka bup Daniel, Anak Mensia nya endang Allah Taala ti ayan dalam gambal mensia. Nyadi nya mih kebuah kebuah iya tadi imam besai nya balat ringat balat ransi lalu minta Jesus diukum bunuh. Laban iya mensia depeda imam besai mensia tang ngumbai diri Allah Taala. Nyadi ku imam besai nya Jesus patut diukum bunuh. Kebuah pia laban imam besai nya tadi iya enda ngelala Jesus ti bendar. Lalu ketegal nya iya enda ulih nerima iya nya Allah Taala. Iya enda ulih nerima jaku Jesus ti ngumbai diri Anak Mensia laban lebuh Jesus bejaku munyi nya, Jesus declare, Jesus ngaku diri sebaka enggau Allah Taala. Nyadi imam besai nemu nya. Lalu imam besai tu mega nemu iya enda ulih nyangkal genera Daniel ti madahka Anak Mensia dalam genera iya nya endang Allah Taala. Nyadi ari tu kitai nemu, lebuh Jesus ngumbai diri Anak Mensia, Iya nyemakaka diri enggau Anak Mensia ti dipeda Daniel dalam genera iya. Lalu Anak Mensia nya Allah Taala. Nyadi nya meh Jesus ti bendar. Taja iya baka gambal mensia, iya endang Allah Taala, laban iya Allah Taala ti nyadi mensia. Nyadi ba pengarap kitai, Allah Taala nya Allah Taala ti pemadu bekuasa, lalu Iya ulih ngaga semua utai, nyengkaum ngaga diri empu nyadi mensia. Nyadi enti kitai pulai baru ngagai bup Daniel, dia kitai deka ninga pasal Anak Mensia nya mansang ngagai Iya ti meruan belama iya. Iya nya Jesus mansang ngagai Allah Apai, ti alai iya nerima kuasa, nerima basa enggau mulia ari Allah Apai. Nyadi dipelaba ka dipelaba ka aku mayuh kitai saru lebuh kitai macha ayat tu. Ku kitai enti Jesus nya Allah Taala, nama kebuah iya diberi sereta nerima kuasa enggau mulia ari Allah Apai? Ukai enda iya Allah Taala? Nama kebuah iya diberi enggau nerima kuasa? Pia ku kitai. Nyadi tu baka ki madah ngagai kitai ari pun Jesus nya nadai kuasa lalu ketegal nya iya diberi kuasa. Nyadi enti kitai deka meretika tu, kitai mesti nemu utai ti nyadi. Tu utai ke nyadi. Ari pun Jesus nya endang bisi kuasa laban ari pun iya Jaku Allah Taala. Iya Jaku Allah Taala ti idup. Ari pun Jesus nya endang Allah Taala. Lalu ketegal nya iya bekuasa. Iya ulih ngaga dunya. Iya sama enggau Allah Apai enggau Roh Kudus ngaga dunya lalu tu tau dipeda kitai, tau dibacha kitai ba Bup Pemungkal bagi satu. Tang ketegal iya deka nyelamatka kitai ari dosa kitai, iya ngelengkaka kuasa iya. Taja ari pun iya endang Allah Taala, ti chukup bekuasa, ti ulih ngaga semua utai, tang ketegal iya deka nyelamatka kitai, ketegal iya deka nyadi piring ba kayu regang ketegal kitai, iya tepasa ngelengkaka kuasa nya. Nyadi kuasa nya tau dibacha kitai ba Filipi bagi dua ayat tujuh ke nyebut munyi tu, Taja pen Jesus nya endang Allah Taala, dinga kitai, taja pen Jesus nya endang Allah Taala tang iya enda ngumbai diri sebaka enggau Allah Taala, tang iya ngelengkaka semua nya. Nama ti dilengkaka iya? Iya ngelengkaka kuasa iya ti Allah Taala, lalu ngaga diri nyadi ulun. Lalu iya ada ngena gambal mensia. Iya ngemaruhka diri lalu ngasi nyentuk ke mati, indah mati ba kayu regang. Nyadi ari tu kitai meda, ari pun Jesus endang bisi kuasa. Tang laban iya deka mati ba kayu regang nyadi penebus kitai, iya tepaksa ngelengkaka kuasa nya. Iya mega tepaksa ngemaruhka diri. Nama kebuah? Nama kebuah iya ngelengkaka kuasa nya? Laban enti iya enda ngelengkaka kuasa nya, iya enda ulih dibunuh. Iya enda ulih diregang. Iya enda ulih mati. Nama kebuah? Laban Allah Taala enda ulih dibunuh. Allah Taala enda ulih diregang. Allah Taala enda ulih mati. Semina enti Jesus nyadi mensia aja iya ulih mati, iya ulih diregang. Nyadi nama implikasyen iya ngagai kitai enti Jesus nadai nurun nyadi mensia? Enti Jesus nadai nurun nyadi mensia, kitai nadai penebus. Kitai nadai piring. Kitai nadai genselan ti mati ke kitai ngarika kitai ba atas kayu regang. Nyadi ketegal nya, Jesus tepaksa ngelengkaka kuasa iya ti Allah Taala. Ngambika iya ulih dibunuh lalu mati, lalu ngambika kitai bisi penebus. Penebus ti nyerahka nyawa diri ketegal pengerindu iya ti chukup besai. Ngambika kitai enda mati ketegal dosa, tang ngambika kitai bulih pengidup ti meruan. Tang laban Jesus endang Allah Taala, taja iya udah ngelengkaka kuasa iya. Kubur nadai ulih masung Jesus. Kubur nadai ulih ngurung iya belama iya. Laban iya Allah Taala, pemati nadai kuasa atas iya. Nyadi laban iya Allah Taala, tiga hari udah nya, tiga hari udah iya diregang, iya angkat idup baru. Iya ngalahka kuasa pemati. Nyadi udah iya angkat idup baru, kuasa ti dilengkaka iya sebedau iya nyadi mensia diambi iya pulai baru. Dinga kitai tu. Kuasa Jesus ti dilengkaka iya ngambika iya ulih mati, udah iya angkat idup baru, kuasa nya tadi diambi iya pulai baru. Nyadi tu bisi disebut Jesus ngagai bala murid iya. Kita mega tau macha tu ba Matthew 28 ayat 19 ayat 18 ngagai 19. Nyadi tu utai ke disebut Jesus, Semua kuasa di serega enggau di dunya udah diberi magang ngagai aku. Nya alai bejalai kita ngagai semua bansa lalu ngaga sida nyadi murid aku. Maptisa sida dalam nama Apai, Anak enggau Roh Kudus. Nyadi tu mih genera ti dipeda Daniel. Lebuh Daniel meda Anak Mensia nya mansang ngagai Allah Apai. Lebuh Jesus mansang ngagai Allah Apai nerima kuasa, basa enggau mulia. Nya maya Tuhan Jesus nerima baru kuasa ti udah dilengkaka iya. Nyadi iya nerima tauka diberi kuasa ukai ketegal iya nadai kuasa ari pun. Ukai ketegal iya nadai kuasa ari asal. Tang ketegal iya deka nyelamatka kitai. Ngambika udah iya ngelengkaka kuasa nya, iya ulih deregang, iya ulih mati, iya ulih nyadi genselan dosa kitai. Nyadi diatu Jesus udah ngemulaika baru kuasa Allah Taala iya ti ulih ngereja semua utai. Nyadi iya udah ngalahka kuasa pemati. Nyadi udah nya iya niki ke serega. Lalu diatu iya agi di serega. Tang laban iya bekuasa, iya deka datai baru. Nyadi tu tau dipeda kitai ba Kereja Rasul bagi satu ayat 11. Ti alai melikat bisi madah ngagai kitai pasal Jesus ti deka datai baru. Lalu beketu ku jaku melikat ke disebut iya ngagai bala rasul. Nyadi ku melikat, Jesus tu ke udah diambi ari kita lalu dibai niki ke serega, Iya deka datai baru baka chara iya ki mupuk ke serega. Nyadi lebuh Jesus niki ke serega, iya nadai ngena bilun. Iya terus niki, terus melepung. Lalu ngena chara ti sama Jesus mega deka datai baru. Nyadi lebuh iya datai baru iya nadai ngena payung terjun. Nadai ngena tayung payung terjun pen iya nadai temepuk labuh. Laban iya bekuasa. Kuasa graviti nadai kuasa ba atas Tuhan kitai. Lalu bekenya meh chara iya deka datai baru, iya deka nurun ari serega. Nurun ngagai remang. Nyadi tu meh pengadang kitai. Kitai nganti penatai Jesus deka datai baru, ti alai iya nurun ari serega. Lalu enda lama agi kitai deka ngerami Hari Krismas, ti alai kitai ukai semina nganti hari pengada Tuhan Jesus, Tang kitai ngena peluang tu ngelalau diri empu pasal Jesus ti deka datai baru lalu mai kitai ngagai Perintah Iya. Nyadi ku Injil ke dibacha kitai tadi, berita pasal Jesus ti deka datai baru nya ngasuh dunya tusah ati sereta irau. Nyadi ketegal nya bisi mega orang ti luput laban takut. Laban sida irau ke utai ti deka nunggang ninggang dunya, utai ti deka ngerusak pengidup mensia. Tang enti kitai arapka Jesus nya Allah Taala ti nyadi mensia, Allah Taala ti dalam gamal mensia, kitai nadai kebuah takut lalu enda patut takut. Kitai nemu, taja pen pengerusak enggau pemedis deka datai maya sebedau Jesus datai baru tauka maya iya datai baru, tang orang ti enda enda ngelala Jesus tauka orang ti udah ngelala Jesus lalu nerima iya nya Tuhan enggau Juruselamat sida iya, sida iya enda patut tusah ati. Enti kitai arap, laban tuju Jesus datai baru ukai deka ngerusak kitai, tang deka nyelamatka kitai ari pengerusak ti deka datai. Nyadi sebedau Jesus datai baru ngakim dunya lalu ngukum orang ti salah, iya dulu deka datai di atas remang. Lalu mai orang ti arapka iya begulai enggau iya. Nyadi tu kitai tau macha ba satu Tesalonika bagi empat. Kitai suah ninga bacha tu kelebih agi maya orang ke bisi rabat. Nyadi pasage tu madah ngagai kitai Jesus deka nurun ari serega enggau nyawa ti inggar sereta enggau nyawa tuai malikat iya. Sereta enggau terumpit Allah Taala. Lalu orang ti arapka Tuhan Jesus deka diangkatka dulu. Ya, orang ti arap tang udah mati sida deka diangkatka dulu ari kubur. Dini sida iya? Sida iya deka betemu enggau Tuhan Jesus ba remang lalu begulai enggau iya belama-lama udah nya. Udah nya orang ti arap ti agi idup, sema ke jaku enti Jesus datai diatu, kitai ki arap ti agi idup, kitai mega deka diangkatka idup-idup lalu betemu enggau Tuhan di langit. Udah nya kitai lalu begulai belama-lama enggau Iya. Nyadi tu meh pengadang kitai. Tu meh utai ti pemadu manah sereta utai ti dianti-anti kitai. Tu meh pengidup ti meruan ti disemaya Tuhan Jesus ke kitai. Lalu ketegal tu orang ti arapka Jesus nya Tuhan udah mati sereta deka datai baru, sida tu nadai utai dikenakut. Laban sida deka betemu, deka betemu sereta begulai enggau Tuhan Jesus lebuh Jesus datai di atas remang. Nyadi tu meh hari ti chukup manah. Hari ti chukup ngelantangka kitai. Ukai hari ti ngasuh kitai tusah ati tauka ngasuh kitai takut. Tang bala menyadi, Enti kitai enda arap, enti kitai enda nerima Jesus nya Tuhan enggau Juruselamat kitai, nya baru kitai patut takut. Nyadi nitihka Bup Pemandang, orang ti enda arap sereta ngenggaika Jesus deka takut. Nyadi maya Jesus datai, sida deka belalai. Laban sida enda ulih meda mua Tuhan Jesus laban sida tekelalu takut. Tang sida enda ulih belalai. Baka ni sida ka belalai pen sida enda ulih. Nyadi nitihka Bup Pemandang ti kitai enda arap laban kitai takut kitai deka belalai ke Tuhan Jesus. Nyadi orang ti enda arap nya tadi laban sida enda ulih belalai. Sida ngangauka batu, ngangauka bukit, minta bukit enggau batu ninggang sida iya. Nyamai agi ditinggang batu enggau bukit ari ke meda mua Tuhan Jesus. Nya meh penakut orang ti enda arapka iya. Nyadi bala menyadi dalam Kristus, pagi tu aku mai kitai belemati ke utai ti deka datai. Dini kitai maya Tuhan Jesus bediri atas remang? Dini kaban belayan kitai? Dini laki, dini bini, dini anak, dini apai indai kitai maya nya. Kati kitai enggau kaban belayan kitai sama-sama diangkat ke atas remang lalu udah nya betemu enggau Tuhan Jesus? Tauka bisi bala kitai tinggal? Tauka kaban belayan kitai, orang ti dikerinduka kitai bisi tinggal maya Jesus ayan di atas remang? Nama reti lebuh kitai tinggal? Tu bedau dunya diakim tu. Reti nya enti kitai tinggal, kitai nadai masuk Perintah Serega maya nya. Tang kitai muji Tuhan. Kini ke penunga kitai, sekali ke enggau Jesus masuk serega lebuh iya ayan ba regang eh, ba, ba remang, tauka kitai tinggal. Kitai beterima kasih ngagai Tuhan laban iya meri kitai peluang laban kitai ulih nentuka penunga kitai diatu. Maya diatu kitai ulih nentuka penunga kitai sekalika kitai enggau Jesus tauka enda. Laban Jesus udah ngangauka kitai, ku iya, Datai ngagai aku, semua kita ke lelak ngema utai ti berat, lalu aku deka ngasuh kita belelak. Ambi lalu san tangkun aku, lalu belajar ari aku, laban aku nelap sereta baruh ati. Lalu belelakka semengat kita. Reti nya, enti kitai diatu nerima Jesus nya Tuhan enggau Juruselamat kitai, kitai nadai utai dikirau tauka utai ti dikenakutka kitai. Kebuah pia laban kitai nemu kini ke penunga kitai. Enti kitai arap lalu kitai nadai bisi utai dikirau laban semengat kitai udah belelak dalam Kristus. Nyadi pia mega Tuhan Jesus bisi madah ngagai kitai munyi tu, Ngagai orang ke aus, Aku deka meri sida ai ari mata ai pengidup nyadika pemeri. Lalu orang ti menang deka nerima pesaka tu ari Aku, lalu Aku deka nyadi Allah Taala sida. Dinga kitai Jesus ti bejaku nya. Jesus madahka Aku deka nyadi Allah Taala sida, lalu sida deka nyadi anak Aku. Reti nya, dalam Jesus, kitai nadai nemu agi aus laban kitai bisi mata ai pengidup. Pia mega dalam Jesus, kitai bisi pemenang laban Jesus udah ngalahka pemati ke kitai, laban iya udah nyelamatka kitai. Pia mega dalam Jesus kitai diiru Allah Taala nyadi anak Iya. Nyadi tu meh utai ti deka diulih kitai sereta utai ti disadang kitai enti kitai tetap sereta meruan arapka Jesus nya Tuhan enggau Juruselamat kitai. Nyadi tu meh reti Advent ti bendar. Ti alai kitai nganti penatai Jesus deka mai kitai tama ke dalam Perintah Iya di serega. Iya nya tempat ti chukup besai pengelantang, tempat ti meruan belama iya, ti enda nemu abis. Nyadi diatu nama respon kitai tauka utai ti patut digaga kitai dikena kitai nganti penatai Tuhan Jesus? Nyadi saut iya ulih dipeda kitai ba Injil ke dibacha kitai tadi. Nyadi ku Jesus sambil kitai nganti iya. Ku iya madah, Bejaga kita. Ngambika kita enda gian ngirup lalu mabuk, lalu selalu irauka pengidup, enggaika kita enda ngadang. Isu iya tadi enti kitai ngirup, enti kitai mabuk, kitai enda ngadang lebuh hari nya datai. Laban maya Jesus datai, iya deka datai ngenyit. Iya enda ngira kitai ngadang tauka enda ngadang, iya enda ngira kitai siuman tauka mabuk, iya tetap datai ba maya ti udah diletak iya. Iya deka nyintak baka panjuk, laban ari nya deka datai ngagai semua orang ki diau di serata dunya. Nadai siku mensia ulih escape, ulih ngerarika diri ari penatai Jesus. Nyadi ku Jesus ngelalau kitai bejaga berari, besampi minta diri kering ngambika kitai ulih rari ari semua utai ti deka nyadi lalu bediri di mua Anak Mensia. Nyadi tu pesan Jesus ngagai kitai, ngambika kitai enda gian ngirup ai bisa lalu selalu mabuk. Kitai beterima kasih ngagai Tuhan laba laban jaku lalau iya tu nyemetak endar, ngam endar. Lebih agi lebuh kitai deka nganti diri ngerami Hari Krismas ti ka datai. Nyadi bala menyadi munyi ke salah jaku ku didinga kita ditu deh. Laban kitai Dayak bisi isu lebuh kitai ngerami Krismas. Kitai ngaga Hari Krismas baka gawai, gawai baka Krismas. Nyadi udah kitai ninga tu, kitai patut belajar ari jaku lalau Tuan Jesus nya. Ngambika pengerami Krismas enda digaga kitai baka gawai, lalu gawai digaga kitai baka Krismas. Aku enggai tentu nyemetak nyebut nya tang enda dipelabaka aku kita mereti utai ke disebut aku. Nyadi tu ajar Jesus ngambika kitai ngadang maya Jesus datai. Uji kitai berunding. Nama penyadi enti Jesus datai enggau ngenyit diatu? Tauka maya hari Krismas, 26 hari bulan iya nya hari kedua Krismas. Udah kitai ngabang-ngabang, Ari nya Jesus datai. Bisi orang besedia. Bisi orang garing-garing enda enda dapat angkat. Nama penyadi bala menyadi? Sekali ke kitai diangkat tauka kitai tinggal. Nyadi nya utai ti deka nyadi maya Jesus datai. Lalu jaku Jesus ditu nyemetak endar ngagai kitai. Ngambika kitai Dayak, kitai ulih free ourself ari gian ngirup, ari ti ngemabukka diri. Nyadi kini ke penunga kitai munyi ke sebut aku tadi, aku enggai nyaut tanya nya ke kitai. Tang aku mai kitai bepikir enggau serius. Nanya diri empu nama penunga kitai enti kitai garing-garing maya Tuhan Jesus datai enggau ngenyit. Laban iya nadai madahka kitai, Oh kena hari tu aku deka datai iya enda bekenya. Nyadi beguna bendar kitai seruran besedia ngambika kitai seruan ngadang nerima penatai Tuhan Jesus laban iya deka datai enggau ngenyit lalu tau datai ba maya kitai ke enda ngadang. Nyadi kitai nemu Kitai enda nemu kemaya Jesus deka nurun ari serega lalu betemu enggau kitai di langit. Tang utai ti beguna bendar iya nya kitai besedia sereta ngadang laban kitai enda nemu jam. Kitai enda nemu hari enggau taun Jesus deka datai. Nyadi ari Injil ke dibacha kitai tadi, iya bisi meri kitai tanda. Ku iya, Peratika kayu arak enggau semua kayu bukai. Lebuh daun sida belabuh bekantuk, kita empu ulih meda sereta nemu musim panas nyau semak. Baka nya mega, lebuh kita meda utai tu nyadi, kita deka nemu Perintah Allah Taala nyau semak. Nyadi ari tu kitai meda, Bup Kudus nadai nyemetak madahka ngagai kitai kemaya Tuan Jesus deka datai. Nya alai kitai patut bejimat. Ari sekeda orang ti madahka diri nemu jam, nemu hari enggau taun Tuan Jesus deka datai. Kitai anang arapka orang ti madahka kemaya Jesus deka datai. Tang taja baka nya, Bup Kudus bisi meri kitai siti agi clue, siti agi tanda. Lalu tu bisi disebut ba Matthew 24 ayat 16. Ti nyebut munyi tu, iya nya pengujung dunya deka datai enti berita manah udah ditusui di serata dunya. Setakat ke diatu kitai nemu agi bisi mensia ti bedau ninga berita manah. Tang taja baka nya kitai bisi internet. Nyadi ketegal internet diatu berita manah udah balat ngelekai. Nyadi ketegal nya nadai mayuh agi mensia ti bedau ninga berita manah. Enti kitai mansik engka semina orang di North Korea aja ke bedau ninga. Laban rayat biasa nadai bisi access to internet. Tauka orang ke ba ulu-ulu sungai, orang ke diau ba Amazon. Tau ke orang ke diau ba padang pasir di Afrika din. Engka sida nya aja ke bedau ninga berita manah. Tang taja baka nya, kitai patut seruan besedia sereta ngadangka penatai Tuan Jesus ngambika kitai ampit lalu ulih masuk Perintah Iya. Nambah nya, nambahka nya kitai orang Kristian mega patut gagit. Sereta keran deka nerima penatai Tuhan Jesus di atas remang. Laban Iya deka ngambi kitai pulai ngagai Perintah Iya lalu kitai deka begulai enggau Iya belama iya. Nyadi kitai muji Tuhan. Tu meh pengadang enggau utai ti diandalka kitai lebuh kitai nganti penatai Tuhan Jesus. Nyadi bala menyadi dalam Kristus kena aku ngujungka jaku. Aku mai kitai, aku meransang tiap iku kitai nyengkaum aku empu ngambika kitai besedia sereta ngadang ke penatai Jesus. Ngambika kitai enda tinggal tang sama deka dibai tama ngagai perintah Iya lebuh Iya bediri ba atas remang. Amen. Ya, kitai ngamen ke nya. Terima kasih Tuhan. Aram kitai besampi. Tuhan Allah Taala ti pemadu bekuasa, Apai kami ke di serega. Kami meri nuan Tuhan puji enggau terima kasih. Laban ulih pengasih nuan, nuan udah ngirumka anak nuan Jesus datai ngagai dunya tu. Nyadi Penebus enggau Juruselamat kami. Terima kasih Apai laban Jesus udah nebus kami ari ukum dosa. Lalu diatu Iya benung nyediaka tempat ke kami ba tempat Nuan di serega. Apai sambil kami nganti penatai Iya nurun ari serega lalu ngambi kami begulai enggau Iya. Kami besampi Apai. Minta Roh Kudus Nuan meri kami pengering dalam pengarap, lalu ngiring kami ngemeranka pengidup ti tuchi lalu nyadi piring ti idup ti ngerinduka ati Nuan. Maya kami ti nganti penatai Iya Apai, saup kami ngelaungka semua penyai, ngambika lebuh Jesus ayan di langit, kami enda tekenyit tang besedia sereta ngadang. Ngadang nerima penatai Iya lalu Iya rindu ngelaluka kami ke dalam Perintah Iya. Terima kasih Apai. Dalam nama Tuan Jesus kami besampi. Amen. Puji Tuhan, Jesus deka datai baru. Amen. Okay. Jadi diatu aku minta kitai sama berdiri, kitai macha, kitai ngingatka diri empu, uh, netapka ba ati kitai batang pengarap kitai Kristian. Kami arapka Allah Taala, Petara ti siku aja, Apai ti Pemadu Bekuasa, ti ngaga serega enggau dunya, enggau semua utai ti dipeda enggau semua utai ti enda dipeda. Kami arapka Tuhan siku aja, Jesus Kristus, Anak tunggal Allah Taala, ti endang sama bisi enggau Allah Taala kenyau ari mula iya kelia. Allah Taala ti datai ari Allah Taala, Penampak ti datai ari Penampak, Petara bendar ti datai ari Petara bendar, iya diperanak, iya ukai digaga, iya endang sama sebaka enggau Allah Apai. Ulih iya semua utai digaga, iya nurun ari serega ketegal kitai laban deka nebus kitai mensia. Ulih kuasa Roh Kudus, iya diada ke Maria Dara Tuchi lalu nyadi mensia. Ketegal kitai, iya diregang diletak Pontius Pilatus. Iya merinsa, mati, lalu dikubur. Hari ti ketiga iya angkat idup baru ngamatka jaku dalam surat Allah Taala kelia. Iya pulai ke serega lalu duduk muak ke kanan Allah Apai. Iya deka datai baru enggau mulia, deka milih orang ti manah enggau orang ti jai, semua ti agi idup enggau ti udah mati, lalu Perintah Iya deka meruan belama-lama. Kami arapka Roh Kudus, ti Tuhan ti meri pengidup. Iya datai ari Apai enggau Anak, Iya sama sebaka enggau Allah Apai enggau Allah Anak, sama disembah lalu dikemesai. Iya udah bejaku beseruan ke sida nabi. Kami arapka siti eklisia aja ti kudus, ti Katolika, ti bepun ari sida rasul. Kami ngaku siti baptisa dikena ngampun dosa. Kami nganti pengangkat orang ti udah mati enggau pengidup ti meruan dalam dunya ti ka datai. Amin. Diatu kitai duduk, kitai ninga sekeda jaku padah ti bisi diungkupka ba minggu tu. Em tu agi nanduka ngerejista nembiak ngagai Tadika Saint Faith taun 2022. Nyadi diatu ngelawa bala anak ti ada taun 2016, 2017 enggau 2018 tau ngerejista ngagai sesi kelas 2022. Okey udah dibuka jadi kita tau telefon ngagai Puan Rose ari pukul lapan ngagai pukul empat lemai. Aaa nombor telefon bisi ditulis dalam aaa pew bulletin tu neh. Jadi jaku padah bukai iya nya kitai ulih pengasih Tuhan aaa Deacon Robin Sabai, Deacon Stanley Kew, Deacon Walter McDaniel Nakan, Deacon Almond Pritchie enggau Deacon Pilot Majem deka dichiri ya dichiri tauka diordain nyadi padri kena ke 12 haribulan Disember ba Gerija Besai Saint Thomas. Jadi kitai nyukung sida tu enggau sida sebilik dalam sampi kitai. Jadi kitai mega agi diperansang meri ngagai meri pemeri kitai ngagai gerija ngambika kitai ulih nyukung gerija nengah pemeri duit ringgit kitai neh dikena gerija ngaduka belanja gerija okey. Jadi nombor akaun semua bisi ditulis dalam pew bulletin tu mega. Terima kasih. Aram kitai besampi. Aram kitai besampi ke eklisia sereta ke semua mensia da dalam dunya tu, lalu meri terima kasih ke semua pemanah Allah Taala ba kitai. Pagi tu, kitai beterima kasih ke jaku Tuhan ti dipekunsi ke menyadi kitai tadi, iya nya Reverend Stephen Gendang, ti bekenangka penatai Kristus mai pengadang. Penatai Tuhan Jesus deka mai hope tauka harapan ngagai kitai. Kami besampi awakka jaku ajar nya ulih tumbuh bauh ba akar ba urat tegap dalam pengidup kitai. Tuhan ulih pengasih Nuan dingaka sembiang kami. Keringka Bishop, The Right Reverend Datuk Donald Juti enggau ke sapit iya Bishop Nelson Ugas, kitai besampi ngambi ke nuan Tuhan berekat ke seduai enggau penemu, pengelandik, pengerai sereta pengelikun ngambi ke semua pengawa ti dikereja seduai iya pulai ke pemanah dikena ngemansang ke eklesia nuan ba menua kami tu. Kami mega besampi ke semua bala pedri kitai ti dipegai Diocese of Kuching. Kitai nyerahka semua sida tu ngagai jari Nuan, Tuhan. Ngambi ke sida semampai diberi nuan pengerai, pengelikun, pemerani ati lebuh sida ngenatai ke jaku nuan, kelebih agi ngagai bansa kitai, kaban belayan kitai, ki bedau ngelala nuan nya meh Tuhan, Raja di atas segala raja, Penebus enggau Juruselamat. Ari nya, eklisia nuan ti betuaika Kristus tau tampak pegari, lalu semua orang ti ngaku nama nuan tau begempung dalam pemendar nuan, begulai diau enggau pengerindu nuan, lalu mandang kemulia nuan di serata dunya. Ba Gereja Saint Faith tu, kitai besampika Vicar Canon Bradley Sangan, Reverend Stephen Gendang, Reverend Ivor Lim, Reverend Michael Pei enggau Reverend Sika. Kitai mega besampi ke Subdeacon kitai, Subdeacon John Kennedy, Subdeacon Chundang enggau Subdeacon Gilbert. Kitai nyerahka semua sida tu ngagai jari nuan Tuhan. Kitai mega besampi ke semua ministri ti bisi ba gerija tu baka Youth, Music, Sunday School, House Group, Gerempung Indu sereta DTP lebih-lebih agi ba MJ ba Jaku Iban. Tuhan ti pemadu manah, kami besampi ngusung Nuan, asuh semua kami, awak kami ulih begulai sejalai, sama seati, bekereja sama sereta ulih betulak ensur enggau pangan diri sereta dalam semua pengawa. Tegapka pengarap kami ba Nuan siku aja, laban Nuan meh Raja ti patut disembah kami ti bekuasa ba serega enggau ba dunya. Tuhan, jam ke diatu, gerija udah dikemendarka dibuka. Kami besampi ngambika Nuan muka ati, muka runding semua bala kami awak kami ulih datai ngusung rumah Nuan, ninga jaku Nuan lalu ngerapatka agi kaul kami enggau Nuan. Ngagai sida ti enda ulih datai batang tubuh ngusung gerija, kami besampi ngambika sida ulih enggau sama ninga besembiang sechara online ba nini gerija ti bisi naburka sembiang hari Minggu enda live streaming lalu tupi kami ngena pemakai roh enggau jaku nuan ngambika setiap kami semampai ngemesai muji sereta nyembah nuan Tuhan Jesus. Tuhan ulih pengasih nuan dingaka sembiang kami. Allah Taala ti pemadu bekuasa, kami sekali agi meri terima kasih ngagai nuan Tuhan laban ti udah meri pengelikun ke menua kami Malaysia. Berekatka meh ke semua pemerintah, ketuai-ketuai opis perintah enggau semua ketuai raban bansa enda milih jalai pengarap enggau adat budaya sekali ke nya peringkat federal tauka di peringkat negeri. Iring sida iya Tuhan ngambika sida ulih ngereja pengawa nitihka peneka Nuan. Baka nya mega kami nyerahka PRN Negeri Sarawak ke 12. Kami besampi ngambika pengawa nya ila mujur diatur enggau nadai penanggul. Beri penemu enggau pengelandik ke semua orang ti megai kuasa lalu iring menua kami Malaysia enggau semua menua bukai mega ke ke dalam jalai pengelurus enggau pemaik. Awakka mensia tau bebasa pangan diri lalu ngereja utai ti pulai ke penguntung semua. Tuhan ulih pengasih Nuan, dingaka sembiang kami. Tuhan, pagi tu kami sekali agi nyerahka ruang bilik kami ngagai jari Nuan. Kami minta Nuan merekatka semua ruang bilik kami kelebih agi ke ruang bilik MJI, ke semua apai indai, aki ini, bala anak enggau bala uchu kami. Ngambika semua kami semampai diberi enam pengerai enggau pengelantang, lalu iring ruang bilik kami tu ngagai jalai enggau peneka Nuan. Kami mega besampi ke bala nembiak kami ti udah berengkah besekula sekali ke online tauka besemuka, Tuhan intu sereta jaga lalu beri penemu, pengerai sereta pengelikun ngusung sida iya. Tuhan berekatka mega ke bala anak enggau nembiak kami ti benung begigaka kereja jam ke diatu. Ajar sida iya Tuhan, awak sida semampai begiga sereta bepanggai ba Nuan aja. Kami nadai daya Tuhan, tang ba Nuan Tuhan semua nya ulih. Beri berekat Nuan ke semua kami, ke kami sebilik, ke pangan kami, sereta orang ke diau semak kami, awak kami tau nyadika ngereja pengawa Kristus enggau pemanah enggau pangan diri. Lalu rindu ke diri sama diri, baka Kristus ti rinduka kami. Tuhan ulih pengasih Nuan, dingaka sembiang kami. Kelantang lalu gerai ke sida ti natka penyakit ba tubuh, ati enggau roh. Kelebih agi ngagai kaban belayan kitai ti benung berubat di hospital, di rumah tauka ba dini-dini endur. Kitai besampika sida iya. Tuhan berekatka ubat ti diambi tauka dipakai sida iya, ngambika sida nyampa gerai ari nya ila Tuhan, sida iya ulih besasi pemesai kuasa Nuan. Tuhan berika sida iya pemeransang sereta pengadang ati lebuh ti tinggang penusah, lalu berika sida pengaga ati ti datai ari selamat Nuan. Dingaka kami lebuh kami ngingatka sida ti udah mati ti arapka Kristus. Kitai sama-sama ngingatka bala ti udah ninggalka kitai. Tuhan, nitihka semaya Nuan, berika kami sama bagi enggau sida dalam perintah Nuan ti meruan belama. Nya alai, andal ati begulai enggau semua orang tuchi, kami meri diri sampal enggau orang Kristian bukai mega ke dalam pengerindu Nuan. Semua kitai sama nyebut, Apai ti kasih, sambut sembiang kami, tegal Anak Nuan, Jesus Kristus ti Penebus kami. Amin. Amin. Kitai sampi ngadap Tuhan ti pemadu kasih, pengerindu Nuan ti matak kami tama kitu, jari kami enda tuchi, ati kami enda besedia. Kami enda patut makai teda di baruh mija Nuan. Tang Nuan, Tuhan Petara ti penebus kami, lalu magi ruti Nuan enggau orang ti bedosa. Nya alai, tuchi lalu tupi kami ngena tubuh enggau darah Anak Nuan ti berega. Awak Iya tau diau dalam kami lalu kami dalam Iya. Awakka kami sama enggau bala eklisia Kristus tau begulai duduk sama makai dalam Perintah Nuan. Amen. Aram kitai bediri. Kitai tu tubuh Kristus, ulih Roh siku kitai udah dibaptisa ke dalam tubuh siti. Aram kitai ngereja utai ti mai selamat lalu ngemansangka jalai pengidup semua. Selamat Tuhan diau enggau kita, lalu sama enggau nuan mega. Aram kitai meri tanda selamat enggau pangan diri. Okay. Duduk dulu. Aram kitai bediri baru. Puji ke Nuan, Tuan Allah ti Petara semua dunya, laban pemanah Nuan kami bisi ruti tu ti deka diinjuk, ti ulih ari tanah lalu udah digaga jari mensia. Iya deka nyadi ruti ke pengidup kami. Puji ke Allah Taala belama-lama. Puji ke Nuan, Tuan Allah ti Petara semua dunya, laban pemanah Nuan kami bisi ai anggur tu ti deka diinjuk, ti datai ari buah pun anggur, lalu digaga jari mensia. Iya deka nyadi darah Kristus ke dirup kami. Puji ka Allah Taala belama-lama. Kitai ngena sembiang Eucharista ti kedua. Tuhan enggau kita. Angkat ka ati kita. Kami ngangkat ka ati ngagai Tuhan. Aram kitai muji Tuhan ti Petara kitai. Enda ngena kitai muji lalu ngemesai ke Iya. Enda ngena endang patut enggau ati andal di sebarang maya di sebarang endur kami meri terima kasih enggau puji ke Nuan Apai ti Kudus Raja menua serega Allah Taala ti pemadu bekuasa ti endang meruan ulih Jesus Kristus anak Nuan Tuan kami lalu diatu kami meri Nuan terima kasih laban lebuh iya ti nyadi mensia ari pengelepas kami pen datai mega. Lalu ulih iya, nuan deka ngaga semua utai nyadi baru, lebuh iya datai dalam kuasa enggau pemenang nyadi akim ti dibechara semua dunya. Nya alai sereta enggau melikat, enggau pengulu melikat enggau semua bala serega, kami ngemesaika nama nuan ti besai, ti bemulia, lalu berari muji nuan, ku kami. Kudus, kudus, kudus Tuhan, Allah Taala ti pengering ti bekuasa, serega enggau dunya penuh ulih mulia Nuan. Hosana dalam endur ti pemadu tinggi. Beberekat iya ti datai dalam nama Tuhan. Hosana dalam endur ti pemadu tinggi. Duduk semua. Dinga ke kami Apai ti di serega, ulih Anak Nuan Jesus Kristus Tuan kami, lalu ulih Iya sambut piring kami tu, asuh ulih kuasa Roh Kudus Nuan, awakka roti enggau ai anggur ti diberi kami tu tau nyadi ba kami tubuh enggau darah Iya. Laban malam ketungkah Iya mati deregang, Iya ngambi roti, udah iya meri puji iya mechahka roti nya, lalu bedua ke murid iya, ku iya, Sambut pakai. Tu tubuh aku ti diberika kita, gaga tu kena ngingatka aku. Baka nya mega udah tembu makai, iya ngambi mangkuk, lalu udah iya meri puji iya nyuaka sida, ku iya, Irup tu kita semua, laban tu darah aku, darah penyanggup baru ti pansut ngidupka kita enggau orang mayuh, kena ngampun dosa. Gaga tu, tiap kali kita ngirup iya, kena ngingatka aku. Aram kitai ngaku misteri pengarap kitai. Kristus udah mati, Kristus udah angkat idup baru, Kristus deka datai baru. Nya alai Apai, Tuhan Apai kami ke di serega, ngingatka Kristus ti mati sekali di kayu regang, ke pengangkat iya ari mati, ke pemulai iya ke serega, sereta nganti penatai perintah iya. Kami ngaga ngena roti enggau mangkuk tu pengingat Kristus Anak Nuan Tuhan kami. Sambut ulih iya piring pengawa tu ti patut dikereja kami. Lalu lebuh kami makai sereta ngirup pemeri kudus tu di mua Nuan, beri ke kami pengasih enggau berekat ari serega. Tupi kami ngena tubuh enggau darah Anak Nuan. Awakka kami tau mansang sebaka enggau Iya, lalu digaga nyadi siti ulih Roh Nuan, lalu nyadi kabar ti idup awakka pulai ke mulia Nuan. Ulih Jesus Kristus Tuan kami, ulih Iya, sama enggau Iya, sereta dalam Iya, lalu saum dalam Roh Kudus, semua basa enggau mulia endang diberi suh Nuan. Apai ti Pemadu Kuasa ari semua utai di dunya enggau di serega, ti bediri di mua Nuan, diatu lalu datai ke belama lama iya. Amen. Laban penebus kitai udah ngajar kitai, nya alai kitai nyebut, Apai kami ke di serega, kudus meh nama Nuan, datai meh Perintah Nuan. Jadi meh peneka Nuan baka dalam serega baka nya mega di dunya. Beri ke kami pengidup tiap hari. Ampun penyalah kami baka ngampun orang ti salah ngelaban kami. Intu kami ari penguji, lepas ke kami ari penyai. Laban Nuan ti bempu perintah enggau kuasa enggau mulia, datai ke belama lama iya. Amen. Kitai mechahka ruti tu awakka bisi bagi dalam tubuh Kristus. Taja kitai mayuh, kitai endang setubuh laban kitai bebagika ruti siti. Anak Domba Allah Taala, Nuan ti muai dosa mensia, kasihka kami. Anak Domba Allah Taala, Nuan ti muai dosa mensia, kasihka kami. Anak Domba Allah Taala, Nuan ti muai dosa mensia, beri ke kami selamat Nuan. Datai kitu enggau pengarap, sambut tubuh Jesus Kristus Tuhan kitai ti diberi Iya ke kita, enggau darah Iya ti dipansut Iya ke kita. Pakai enggau irup ke pengingat Iya ti mati ketegal kita, lalu sambut Iya dalam ati kita enggau pengarap sereta meri puji. Tubuh darah Kristus ngidup nuan. Tubuh darah Kristus meri pengidup ke nuan. Tubuh darah Kristus meri pengidup ke nuan. Enggau pengabis ati Enggau pengabis semengatku Enggau pengabis runding Pengerindu aku ke nuan Tuhan Enggau pengabis ati Enggau pengabis semengatku Enggau pengabis runding Pengidup aku Betuai ke nuan Semina nuan Tuhan Nyadika pemu pengarap aku. Ba nuan aja Tuhan ku nyerah. Enggau pengabis runding pengidup aku ke nuan Tuhan. Enggau pengabis ati. Enggau pengabis semengatku. Ya. Enggau pengabis runding pengidup aku ke nuan Tuhan. Bala menyadi dalam Kristus, diatu aku mai semua bala kitai ke enggau besembiang online sama enggau nyebut sampi tu. Terima kasih ke nuan Tuan Jesus Kristus ke semua pemanah ti udah diberi nuan ke aku. Ke semua pemedis enggau pemalu ti udah ninggang nuan ketegal aku. Laban diatu aku enda ulih nerima nuan ngena sakramen kudus. Aku minta nuan tama ke dalam ati aku. O Penebus, pangan enggau menyadi aku ti besai pengasih. Awak aku ninting hari ngelala sereta rindu ke nuan enggau lebih dalam agi, lalu nitih ke nuan enggau semak agi. Nyadi diatu kitai sampi ngenjuk ke pemeri. Enggi nuan Tuhan semua pemesai, kuasa, mulia enggau pemanah. Laban semua utai ti di serega enggau di dunya enggi nuan magang. Semua utai datai ari nuan, lalu ari pemisi kami ti datai ari nuan, kami ngenjuk ke nuan. Sampi udah nyambut. O Tuhan, asuh kami semampai bejaga lalu tetapka pengarap kami dalam kami ti nganti penatai Nuan, Anak Nuan ti Tuhan kami. Awakka lebuh Iya datai baru, Iya enda tetemuka kami agi tinduk dalam dosa, tang meruan ngereja pengawa Iya sereta andal muji Iya. Ulih Jesus Kristus Tuan kami. Amen. Apai semua kami, kami muji lalu meri terima kasih ke Nuan. Laban lebuh kami agi jauh, Nuan ngambat kami dalam Anak Nuan lalu mai kami pulai enggau Nuan. Dalam pemati enggau pengidup Iya ngayanka pengerindu Nuan. Meri kami berekat sereta nukangka pintu mulia Nuan. Asuh kami ti udah ngasaika tubuh Kristus idup nitihka pengidup Iya ti udah angkat baru ari mati. Asuh kami ti udah ngirup ari mangkuk Iya meri pengidup ke orang bukai. Asuh kami ti udah diterangka ulih Roh Kudus meri penerang ke orang bukai. Asuh kami meruan tetap dalam pengarap ti udah ditaga Nuan ke kami. Awakka kami enggau semua anak Nuan tau bulih pengelepas. Lalu semua mensia deka idup muji Nuan ulih Kristus Tuan kami. Amen. Kitai sama nyebut. Tuhan Allah ti Pemadu Bekuasa, kami meri puji ke Nuan ngenang pemanah Nuan ti udah nupi kami enggau tubuh enggau darah Anak Nuan, Jesus Kristus. Ulih Iya kami nginjuk ke Nuan semengat enggau tubuh kami nyadi piring ti idup. Asuh kami ngena kuasa Roh Nuan ngambika kami tau idup lalu bekereja pulai ke puji enggau mulia Nuan. Amen. Awakka Allah Taala Allah Taala empu, Tuhan pemaik, ngaga kita menyana sereta kudus. Ngintu kita ngambika likun lalu nadai bepenyalah dalam roh, semengat enggau tubuh ke penatai Tuhan kitai Jesus Kristus. Lalu berekat Tuhan ti Pemadu Bekuasa, Apai, Anak, enggau Roh Kudus diau enggau kita, meruan enggau kita berari. Amen. Pulai kita enggau selamat, rindu lalu betuai ka Allah Taala. Dalam nama Kristus. Amen. Uh, menyadi dalam Kristus sebedau kita pulai kita mai lagu siti agi aram kita sama berdiri. Atiku amat gaga. Atiku amat gaga, gaga ngau Nuan Jesus. Laban Nuan selalu semaku. Atiku amat gaga, gaga ngau Nuan Jesus. Laban Nuan panganku ti meruan. Ku ngangkat jari kananku, ku ngangkat jari kibaku. Ku muji Nuan ngau pengabis ati. Ku rindu ke Tuhan Jesus, tegal ya rindu ke aku. Ku muji Nuan Tuhan semanjai umurku. Atiku amat gaga, gaga ngau Nuan Jesus. Laban Nuan selalu semaku. Atiku amat gaga, gaga ngau Nuan Jesus. Laban Nuan panganku ti meruan. Ku ngangkat jari kananku, ku ngangkat jari kibaku. Ku muji Nuan ngau pengabis ati. Ku rindu ke Tuhan Jesus, tegal ya rindu ke aku. Ku muji Nuan Tuhan semanjai umurku. Ku muji Nuan Tuhan semanjai umurku. Ku muji Nuan Tuhan semanjai umurku. Haleluya. Terima kasih Tuhan, terima kasih Jesus. Terima kasih Roh Kudus. Dalam nama Tuhan Jesus bersampi. Amin.